baada ya kukuabudu Bwana na kukuinua, sifa na utukufu ni zako. Ulitumba kwa sababu Bwana tukutumikie. Wewe wa ajabu, uhimidiwe Jehova Nisi Adonai. Hakuna kama wewe. Jina lako liinuliwe Mungu wetu. Jina lako lina uwezo na kuweka watu wako huru. Adhuhuri ya leo tunalikaribisha jina lako Bwana. Tunakaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu Baba yetu. Tunakaribisha wewe mwenye uwezo, kanena nasi ukatuongoza katika ushirika wetu wa siku ya leo Mwokozi. Hakuna kama wewe Baba yetu, tunakuinua. Tumesongea mbele zako tukuinue. Hakuna kama wewe, umenuliwa juu sana. Makerubi wanakuinua wakisema mtakatifu. Wazee wale 24 wa Bwana wanavua taji zao za dhahabu Bwana, wakikuinamia wakisema wewe wastahili Jehova. Hakuna kama wewe. Pokea sifa, jina lako litukuzwe. Mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa uwezo, mapenzi yako yatimize. Kama vile ilivyo mbinguni, Mungu wa rehema, itendeke hapa duniani, Mungu mwema. Jehova, shikisha ufalme wako, Mungu wa rehema, watu wakaweza kuona nguvu zako na kukutii, Mungu wa rehema.
Mataifa yote Bwana yatakuinua, yaseme hakika wewe ni Mungu mfalme, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Jehova, shuka kwa nguvu Jehova na utukufu, katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kuona utukufu wako Bwana, tunataka kuona utukufu wako Bwana. Yes, Bwana. Tunataka kuona rehema zako, tunataka kuona wokovu wako Mungu wa rehema tena. Shuka Bwana kwa nguvu na uwezo, kwa sababu wewe ni Mungu uliye na uwezo, Mungu wa rehema. Wewe ni Mungu uliye na utukufu mwingi Bwana. Shukisha utukufu wako siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua na inakuheshimu. Roho zetu Bwana zinakutamani siku ya leo. Wewe ni mwema, Mungu wa rehema, haufananishwi na chochote, Mungu wa rehema. Pokea utukufu na heshima Bwana. We worship your name. Mapenzi yako mambo yote. Ombi hili Bwana, hili jambo Bwana, uwepo na huyu mpendwa, unaweza mambo yote, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, haleluya, Unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. unaweza, Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. hata kutendea anaweza mambo yote. Mwaminifu aliyekuita, mwambie adhuhuri ya leo, ungetaka kuaibika, ungetaka kutendea, kutimizie, mwambie ungetamani tu ajibu ombi lako. Tumekukimbilia Bwana, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike ile leo. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Baba, nisiaibike ile leo. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu naileta kwako, nisiaibike ile leo. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu nayaleta kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Milele, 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 milele. Unapomtumainia Bwana hautaibika milele. Watu wanainua macho milimani mwa Bwana, imani zao Mungu anatimiza. Mwambie Mungu hautaibika. Ungetamani akulinde, akuongoze kazi unayoifanya, aongoze wokovu wako. Tumekukimbilia Baba, tusiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Katana na roho ya aibu maishani mwako. Mwambie Mungu, nimekataa hii roho ya aibu, maisha ya huzuni, aibu. Kataa aibu katika jamii yako. Naweza kuwa Mungu amekuinua, lakini kuna mambo huwa na aibu katika maisha yako. Mwambie umekataa. Nimekukimbilia wewe Baba, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Baba, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Milele, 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 milele. Anza kunena Mungu wako, mwambie nimekataa maisha ya aibu, jamii yangu, watoto wangu, ujana wangu. Kama uko na kazi, mwambie nimekataa aibu ndani ya kazi yangu. Huduma ulioniaminia Bwana, nimekataa aibu. Shetani anataka niibike Bwana, nikuache Mungu wangu, tutakutumikia. Wacha wanakulilia Mungu wangu, wakakutana na ushindi wako Bwana. Uinuliwe milele Bwana. Nimekukimbilia Baba, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Milele, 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 milele. Milele, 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 milele. Ndiye Bwana. Sitaibika milele Bwana. Nitakutumikia Bwana. Nitakaa na utakatifu mbele zako. Kunena kwangu, kuvaa kwangu, kutembea kwangu Bwana, kukupendeze siku zote. Nimekubali Bwana, Roho wako anene nami adhuhuri ya leo Bwana. Niongoze Bwana, ongoza huyu mzee Bwana, ongoza huyu kijana, ongoza huyu mama Bwana, ongoza huyu mtumishi Bwana, ongoza nchi yetu ya Kenya Bwana. Usikubali tuaibike Baba yetu. Tunakukimbilia wewe peke yako, tunakuabudu wewe peke yako, maana wewe ni Mungu.
Usiyeshindwa Jehova, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe Jehova. You are worthy Jesus, you are mighty King of glory. We worship your name Jesus.
Hallelujah,
speak to your Father. Hallelujah, amen. Let the will of God be done. Jesus. Yes, Lord. Yes, hallelujah, amen, oh Lord. You are hallelujah, Father. Hallelujah, be my God. You are hallelujah in our lives. Hallelujah in our family. God, the Most High Father, no one like you, my God. You deserve glory and honor, Father. We exalt your name, Lord. We welcome your presence, my God.
glorify your name, Jesus. Oh, we uplift your name, Jehovah. Neturako bararia, neturako goshaga. Neturoga watirio Yohana tawe. Neturoga watirio wako igananio nawe. Neturoga watirio hinyata wako. Neturoga watirio yogetigane. Neturako goshaga. Neturako bararia, Jehovah. Your name is highly lifted up, Jesus. Your name is highly glorified, Almighty. For you are Alpha and Omega. Maana wewe ni mwanzo tena wewe ndiwe mwisho, Jehova. Wewe ni kimbilio letu, Jehova. Wewe ni mwanzo kati, tena wewe ni mwisho. Wewe ni tegemeo, Jehova. Hallelujah. We adore you, Jesus. We glorify you, Jesus. Ni wewe Bwana. God, you make a way where seems to be no way. Makes a way. God will make a way in your situation. He'll make a way for you, for your life. He will make a way. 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 Lord, He will make a way. He will make a way.
that you'll make a way for us. Our trust is in on you, Lord. Our hope is in you, Lord. We have fixed our eyes onto you, Lord, hoping you'll make a way for us. Everything, every prayer, in every situation that we are in, Lord, tunajua unatengeneza njia. Tunajua Bwana unafanya njia. Tunajua unatengeneza njia. Kunaweza kaa kama kumekaa sana, kama umekawia sana, lakini jambo moja tunajua unafanya njia. Mambo yanaweza kuwa ni mengi na mazito na magumu sana, lakini Bwana tunajua unatengeneza njia. Kwa hali zote ambazo tuko ndani, Bwana anatengeneza njia. Bwana anafanya njia. Usiname moyo wako, usiname. Bwana anatengeneza njia. Moyo wako usiwe na maswali mengi. Bwana anafanya njia. Moyo wako usiwe na ghadhabu nyingi. Bwana anatengeneza njia. Moyo wako usiname. Ambia moyo, moyo wangu usilie tena. Moyo wangu usifadhaike. Unaye Mungu mkuu sana. Unaye Mungu muweza wa yote. Moyo wangu usilie tena. Moyo wangu usifadhaike. Unaye Mungu mkuu sana. Unaye muweza wa yote. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia. Kaniambia, ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia. Kaniambia, ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia. Kaniambia, ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia. Kaniambia, ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia. Kaniambia, ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Moyo wangu usilie tena. Moyo wangu usifadhaike. Unaye Mungu mkuu sana. Unaye Mungu muweza wa yote. Rohoni mwangu
shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Anazifahamu, anajua shida zako, anajua jinsi anavyozitatua. Anafahamu mambo ambayo unapitia, anafahamu machozi yako, anafahamu uchungu wako, anafahamu kilio chako, anafahamu mawazo yako. Mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie. Alikuja kaniambia, aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie. Alinikumbatia akaniambia rohoni mwangu, akanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie. Alikuja kaniambia, aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Alikuja rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Na nikio muthenya wa umuthi iria waingirire ngoro-ini citu gataro-ini gaitu, hindi iria twaingiritwo ni guoya, hindi iria tuonete muthiro witu, hindi iria twagomeirwo ni ndwari ciarĩ nditũ mũno, hindi iria twagomeirwo ni maundu matĩrĩ maritũ mũno, ukiri ugitwira tutikamake, uko pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Ulikuja ukatuambia usilie tena mwanangu, niko pamoja na wewe hadi mwisho wa dahari. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe
hii, sijaona kama wewe, hauna nguvu namna hii. Wakati matatizo yalinikomea, sijaona kama wewe, nguvu zako ndio zilishuka. una nguvu namna hii, sijaona kama wewe, una nguvu kama. Wakati ugonjwa ulinivamia, sijaona kama wewe, wewe ndio ulikuja ukaniponya. una nguvu namna hii, Sijaitambua mtu kama wewe, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. wakati machozi yalinisiti, sijaona kama wewe, ulikuja na kitambaa ukanipanguza machozi. Sijaona kama wewe, hauna nguvu. Wakati marafiki waliniacha, ulikuja, Sijaona kama wewe, ulikuja ukanikumbatia Baba, una nguvu namna hii. ulikuja ukanikumbatia Yesu, Sijaona kama wewe, nguvu zako ukazijaza ndani yangu. una nguvu namna hii. Wakati uchungu ulinisiti, sijaona kama wewe, ulikuja ukaniambia nitaweza. Una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, hey Bwana wa majeshi, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, Simba wa Yuda, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unaweza, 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 hakuna kama wewe Baba, unaweza Yesu, unaweza, unaweza, hakuna kama unaweza, unaweza, oh, unaweza,
fursa mwambie unaweza. Chukua fursa mwambie wewe ni mweza wa yote. Chukua fursa mwambie wewe ni kimbilio wa yote. Chukua fursa mwambie Bwana wewe unaweza yote. Hakuna jambo gumu mbele yako. Hakuna jambo ambalo haliwezi. Hakuna jambo ambalo haliwezi litenda. Bwana ni mweza wa yote. Bwana ni kimbilio wa yote. Bwana ni mweza wa yote. Mwambie unaweza, kuna kama wewe. Mwambie wewe Yahweh unaweza. Ni nani mwingine akupinge? Ni nani mwingine akatae? Ni nani mwingine ashindane na wewe? Wewe ni mweza wa yote. Nilikutafuta nikakupata. Wewe ni mweza. Nikikuja kukuabudu, nikikuja kupa sifa, ninajua unaweza. Najua unaweza. Najua unaweza Mfalme. Najua unaweza. Hakuna jambo ngumu. Hakuna jambo lingine. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Hata kama umechukua muda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda. Ana kama itachukua muda. Twina kiregerero ni ukuwika. Onoko neko ya ihinda rigana atia. Kiregerero gitu ni ati undu ucio tukuhoete ni ukuwika. Ni twagutia, ni twakwambararia. Thengio muthamaki wa thamaki. Tukingira gukugoca, ona tukingira kuigua kiugo giako, utwarani hamwe na ithui. Wi muthenya wa Zion, ndamwiga moko-ini maku mutheru. Uria gutugutongoria na njira ya kiugo, uria gututongoria na njira ya nyimbo, othe ndamaiga moko-ini maku. Reke magigutungatira magutungatire magwitigirite. Kiria giothe kihithikite kana gikunikitwo thiini wao, utungata wothe uria wakunukire ukora wakunora. Tari gutiri ngihana tawe.
Nidagutia ona nidakobararia. Twahoya twitikite thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Wow, ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Ngona nĩ thaa 8:30, nĩnjũĩ nĩ mũthenya wa Zion, koguo tukaingira kigoco-inĩ, na tondũ ndona kana nyonire mũtongoria wao nĩ arĩkĩtie kũingĩra, no microphone go forward kwĩ Shusho wa Njeri na George Kuria na Pastor David nĩguo mahote gũtũtongoria thĩinĩ wa kigoco. Karibuni sana, ni mũthenya wa fellowship. TV Murata wa Ngai. Philas nĩ mũrata wa Ngai, tũhunjie kiugo tũtare andũ a Ngai, tũhĩgie andũ a Ngai na tũmomĩrĩrie meterere o Ngai. Ũcio nĩguo muoroto na matanya na mwito wa Theophilus, kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kũmĩrĩria andũ a Ngai na kũmera meikare mehokete na metereire Ngai. Nĩ wageithĩka mũrũmĩrĩri na mwĩroreri na mũrata wa Theophilus Television. Ngai akũrathime nĩ kũrũmagĩrĩra Theophilus tũkĩruta kiugo gĩa ũthingu no theru no horo wa ma. Wĩ hau nĩ ũtũrũmagĩrĩra, na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngoro yake ĩkainama ĩkorwo nĩ hinya tondũ nĩ mũndũ, no kaigua nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre, nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhoera, mũndũ ũngĩndirĩrĩra. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku no korwo ndigũthoma thĩinĩ wa Thamaki wa Kerĩ nĩho ndĩ 2 Kings chapter 4 kuma verse 1, no nyende ũthome ĩthiĩ ikũrũkĩte, no nĩ ngũgũtarĩria hanini. Nĩ hegie mũtumia ũyũ wa ndigwa, ũyũ warĩ na thirĩ, mũthuri wake arĩ na thirĩ, na rĩrĩa nĩ amũtigĩire ciana 2 tũhĩĩ 2. Rĩrĩa arĩ na thirĩ mũthuri agĩkua, athika mũthuri wake nĩguo kire mũrandũri wokire ũkĩmwĩra mũtumia ndenda mbia ciakwa, agĩkorwo ndarĩ na cekeri angĩamũneire. Na nĩho mũtumia ũcio mwene thirĩ ũcio oigire nĩ neo ciana ithiĩ igatuĩke ngombo irute wĩra nginya rĩrĩa ĩkarĩkia. Mũtumia akĩigua gũta mũthuri nĩ akua, njoke ndahwo ciana. Akĩririkana mũthuri wake nĩ akoragwo agĩtungata thirito-inĩ ya ariũ anabii, na nĩho ikũrũkire agĩkora Elisha mena anabii arĩa angĩ, akĩmwĩra mũthuri wakwa ararigita no aratungataga gũkũ, na rĩu nĩhũkĩte mũrandũri ũkĩte kũrandũra na mũthuri wakwa nĩ akuĩte, arenda thirĩ na arenda kũndaha ciana. Athire kĩgongona-inĩ akĩũrĩra he mũthĩnjĩri Ngai. Nawe rĩrĩa ngoro yaku yainama, nĩ ciana, nĩ mũtũrĩre, nĩ mũrimũ, nĩ ũrigagwo ngũrora nako, Theophilus ti ithuĩ Ngai, no Ngai nĩ atũtuĩte o ta ũrĩa riga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩ atũtuĩte arangĩri na aramati a wĩra wake, nĩguo riga thĩinĩ wa Matthew 24 ngwĩciria 45 hau, aramati a indo ciake. Na indo ciake nĩ kĩ? Nĩwe atwĩhokeire muoyo waku, tũrutage kiugo, tũkũmenyithie ũhoro wa kiugo nĩgetha ũkaheo muoyo wa tene na tene. Na nĩkĩo ta Theophilus tũrakũhe twoya kanya gaka, tũgakwĩra ngoro yaku ndĩkainame, ndũgakue wĩika, ndũgathirĩre hau nĩ ma stress. Ithuĩ no twage gũgũteithia, no nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ihoya, nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kũgwatanĩra. Na tondũ mũtumia ũyũ athire harĩa mũthuri wake atungataga, nawe rĩrĩa wĩna ũritũ, rĩrĩa ũraigua ngoro yakwa nĩ ainama, ndingĩhota kwĩhanda rĩngĩ, ndingĩhota gũthiĩ na mbere kwĩhoera, ndaigua nĩ ndakinya mũico, ũtungatagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrutaga indo ciaku mũhothi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona hinya waku ũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanaigue thĩna rĩrĩa tũragayana thĩna waku na ithuĩ. Koguo nĩ wega twarĩrie na namba icio ũracio na screen-inĩ haha, wahũra namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722470544, nĩcio icio wandĩkĩrwo hau screen-inĩ. Wahũra namba icio nĩ tũkũhoya nawe, na no ũhũre wage gũtũkinyĩra. Ũngĩandĩka message no to call back tũhoe nawe.
Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũririkane aroiga thĩinĩ wa Jakubu 5, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Koguo Ngai wa muoyo akũrathime, Ngai wa muoyo agwĩke wega, ũkĩgwatanĩra na ithuĩ nĩgetha tũnyitanĩre, tũkũnyitĩrĩre ihoya-inĩ, tũrũgame nawe ihoya-inĩ. Wĩ thibitarĩ nĩ kũrĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩrutaga maũndũ manene rĩgakũhonia. Koguo kana wĩ thibitarĩ, kana wĩ mũciĩ, kana nĩ ciana cukuru, kana nĩ bills, ithuĩ no tũremwo gũkũgaĩra cekeri, no ihoya no rĩrute wĩra mũnene. Koguo hũra namba icio na screen-inĩ, tũhoe hamwe, na nĩ njũĩ wetĩkie na niĩ njĩtĩkie harĩ erĩ kana atatũ nĩ ũndũ wa ũhoro wake, maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Ngai ndaneana mwĩroreri wa Theophilus Television aya mena mabataro matiganĩte, ndamaneana na kũrĩ we, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao. Ona tũkĩnyitanĩra tũkĩambia ngwatanĩro ĩno ya kũhoyaga thĩinĩ wa rĩera, igongona rĩrogũkinyĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na wĩke maũndũ manene. Kũmarathima ndamarathima, na ndahoya ũtungata ũyũ kũgocithie na ũteithie rĩtwa rĩaku itheru, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wa muoyo akũrathime na Ngai wa muoyo agwĩke wega. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, mũthuri wĩtagwo Gĩthirĩ, na ngatĩĩa Ngai na tũhunjagia nake etagwo Archbishop, ndĩmwĩtaga my Archbishop John Gĩthirĩ. Koguo watũhũrĩra namba icio nĩ niĩ ũkũnyita kana ũnyite Bishop, na nĩ njũĩ Ngai nĩ gwĩka wega. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke maũndũ manene. Bye bye. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television, ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member. Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, na makĩria mauguo nĩ honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru. Koguo nani nĩ bati gũikara ndĩ mũtheru, ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩarutanĩrie njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo, mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ, kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6, tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩa wathomaga tene, kũrĩa warĩ tene, na kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ, igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kũu matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ, ihinda rĩa kũhera na kumbũra, na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo,
ni tugakorwo tukiria mwiri wa Jesu Kristo. Ni to Jesu Kristo ni kigongona na tunyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame yo no kigongona to ni Jesu Kristo. Tugakorwo twina igongona riri ria gututigithukania miario yaritio miuru ni igongona iria twathomaga. Atungatiri aria mari aitu rigi kuri amwe maritie miario itari miega igatukinyirira, ni tugakorwo tukiariria miario yothe na gwitigithukania rigakorwo igongona ria gwitigithukania makanitha maria twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-ini cikarutirwo magongona. Ni tugakorwo hindi yo twina ihoya, nikio riretwo ni ungano mwamure wa Bathaka. Na Bathaka ni kuga ni gutiga na kuoya mangi meru. Riu tutige igongona icio ciothe kuria twari, tutige maundu maria mothe twikire, twambiririe gwika maundu mangi meru. Riu tuingire kigongona-ini gio thingu no theru no horo wa ma. Ni kuri aria mohetwo ni dini, marumagirira dini, ni mitaratara, ni maundu ma madini, ni maundu maria mekagwo dini-ini. Ni ihinda ria kurekia mitaratara, kurekia udini, kurekia maundu mothe, tondu andu aingi mathikagira kanitha makaga gwathikira Ngai. Kurekia mawatho mothe ma kanitha, tunyite Jesu Kristo arikio kigongona gio thingu no theru no horo wa ma. Koguo Bathaka ni kuga ni gutiga tuoe mangi meru, tondu mundu roya thakame ya Jesu Kristo kumenyua oe mwiri wa Jesu Kristo auri ni gutiga tigite drinks iria ingi ciothe, agatiga kuri indo iria ingi ciothe itagiriire, arie Jesu Kristo na nyue Jesu Kristo. Koguo rigakorwo igongona ria kumomora ciugo ciothe ciaritio njuru ciriera-ini, tondu turathomirio horo wa ciana cia Eli na turona wega kigongona kiratutariria thiini wa 1 Samuel chapter 3. Kigongona kiratwira wega ati Ngai erire Samueli, Ngai egutura herithagia nyumba ya Eli ni tondu wa Eli kwaga kumwaririria kuri ciana ciake na ciana ciake gwika mawaganu. Eli akirega kumagiria. Koguo ithui ni tugukorwo tugitithukania na waganu wothe twekire kigongona-ini. Kiugo kiratwiriria ati ciana icio cia Eli cierehereire waganu. Ithuĩ na ithuĩ ni turerehagirira waganu ni kuria twathomaga, no riu ni tumenyete ma nigethe turutie kombo-ini. Koguo gutiramakania ni maundu maigana maritio kuria wathomaga, ni maundu maigana wiritwo kuria wathomaga. Ni ihinda ria gwitigithukania tondu ithuĩ turenda Jesu, turenda Ngai, turenda kigongona gio thingu no theru no horo wa ma githamake thiini wa micii itu na ciana citu. Koguo ni ugoka muthenya ucio wa ungano mwamure Friday yo ya mweri 3 mweri wa 10 kuria Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui, kwambia thaa 2 cia rucini niguo tugakorwo na igongona riu. Ngai akurathime, ndakuhitha na thakame ya Jesu Kristo giuka, ndakugitiriria na mwaki wa Roho Mutheru, na ndahoya Ngai agutongorie na gwike maundu mega. Kou wathomaga miario iria yaritio tumiagithie hinya, magongona marutitwo tumagithie hinya, tondu Matthew 18:18 iratwira ni tuhetwo hinya na wathani. Ni tucemanie hindi iyo tukiariria igongona icio, ciugo icio ciriera-ini, tuciharaganie ciothe na kuma hau tuoe mangi meru ma kigongona gio thingu no theru no horo wa ma. Ngai akurathime wi muthuri, Ngai akurathime wi mutumia, Ngai akurathime wi mwanake, Ngai akurathime wi muiritu, Ngai akurathime wi kana ga kahii na kana ga koiritu, ona ciana iria cinda-ini cia manyina. Ndathiriria kirathimo. Ngai ni ndagucokeria ngatho ni igongona riri, ndarehitha thakame-ini ya Jesu Kristo Friday ya mweri 3 mweri wa 10 ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Igongona riri Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui, ndaritiria ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Andu aku magiuka ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akurathime na gwike wega. Hallelujah. Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai.
tucemanagia guku thiini wa Theophilus Church Githurai 44 na muthenya wa muthi turatongorio ni gikundi kia Zion na ni ngwiciria ni magutuceka wega gikundi kia Zion ni maguturora wega tondu George tiguo nitwamanyitirira hau hanene muno koguo ni mathaa mega ni urahunjia ni uratutongoria utwitire muhunjia karibu sana. Asante. Mwathani